Antes de comenzar nuestro trabajo, por desgracia, debo decir unas palabras sobre la tragedia que ha tenido lugar hoy en Aqtau. Un avión se estrelló, hay muertos y muchos heridos. Y como acabamos de hablar con ustedes, quiero expresar en su nombre el pésame a las familias de las víctimas y a todos los heridos. Esperemos que se recuperen. Hemos acordado con el presidente de Kazajistán el envío de un avión del Ministerio de Emergencias ruso con personal médico y el equipo adicional necesario a bordo.